pedeng jong kani kapur, pedeng jong uniusnam, nila ia kespa na kabentaki pateng kibahadin, bat niyang hakani kesengi kraw, ban ken mau nong muna, bat ban pensa nam ya kekerteng kebayaso, bat kaburom kaburi nyutrep, kinong yalam kibada kencing selur ke jongki, kila tho ya kespa, kaban om tu syu lanu nuru. Kini kidai ki mau jam bakrau, ki bangi yang markamat ha kane kasngi, ha ka kerteng jong kencing selur bat kencing sisa, ni ple ya kane kalenong, ban kan mau yu usunyang, uba wei pa wei unong syong snong, on omla ban kelep. Nila ni yang lang hari kapur, hakaba, inyo ban rakyat kemudian buram. Ya kan dikasih ke bangi kemau buram yang kata kali kos dan siap kepada siswa hendak gue jong usia turut sing. Dengan sobat yang sobat yang baru yang di para siswa melawan nak keleng. Isnak berikan jong keberi yang terang di beberapa way. Untuk yang di tempat pak tiba yang lang akan dikapor penyesaki. Ya akan dikasih kemudian buram ya akan dikali kos dan siap jong usia turut sing. Ngidon hane om tang bante ye umau, Henry ban pen imbiang, ya kencing mut, kejong ukraw, juban lak. Kalian jong sim jongi, hau nai, Desember, jong kat praspal FOR, wal kre, da kagan hon spike bakap klan, pada kata por, nai Desember, anda kila poi hakit da time, hapo time mau maram, Henry layo jintip ba, usim terusing ulah syakem. Baca kem hak suka pareng supaya pareng bat nomor kata kalau ba kalapan kendet hadok kata yang sim jungi yang kan hot supaya jo sim jungi sim karena do ba kelas hodo Jerman kelas hodo lat ke bener bener takpor nomor kata ke ko ba sim jungi wala takpor lomba hantai hawa sakot tentang momaram kalau ba wong to berkat kan supaya jo wong to ni thong bu wei mau kum ka ban bu ji mau ba ka bahadin ki pabut hadin habut kin kan mau buram mi ka jaka ba ni kum ki spai jong ka hima maharam haji lam yu skap em lawan pada sepeta ha ka ji ni la smart saya skor pareng pala khot do terusik dan dai ni bu tong mau dong rem mau bena ban long ka rem ji mau hadin habut kata harus ngisakot kita jaga tai kedai kamu meram. Ya kariti berkedustur ngibat paka, kencing yalam kebabaha kawan, nak mensim kebakloy ban ngam syaki berjeliu tam, jong kekam, kublai ya keburam, kebapila hakani kekendau. Dikumta, buat manik, tidak sing bat kiwik siem ngap siem. Kipalai lek persya hak tu kebor na kabenta bangi ilong dien ilong pateng kumning iyo panlong trai ya kadi ka kendau siap kajing semongu ka bakrau nam ta ka jongki dak kajing yalam basta jong kendra simbor manik ulaya syong pakat ka dorban ba kumno ban le na kabenta ban wan ra kajing sok ndrei bat penyesuk ikit ki bakrau nah pras pak sat pulai pat lapat ke hima sebelum pakai hima khairem bagi hima melihat latung siam no yo sing manik baar jong ke hima perlu siam manikong jong hima khairem nak baidai bat pi di kun ya jar jong kapri hinu trap bat kamtam mi pi di kaseng HYC adu ki nong yalam adu ki nongkit kam baro bat ki nong trei baro pada dan la kacang ke unit kajing ketpok kerweng kajing ketukan pam panakan yang kehimahi ni pat pani kuntu banginya tren karakat ini trelang na kunta ka baha kamiat kuno car jong ka bri hinu tret pan manra ya kesan kita ha ya ka ndet ka biang na dong sado Ini siam kibal sensyar ya kini ki artlik hima kibang layo pateng hak pateng kebalai
aki hima khasi kabi ke jongi larangi phai biang ya kar kom senchar tengrai jongi barang wanra ya ka policy divide and rule haka senchar jong hima jongi ka liam bat ka khairem ka senchar ilaya la ka jong ka bishar ilaya la ka jong haka niam kar kom ka hima liam bat hima khairem ngiding pendap lang haka ju bat aingu aidam ya ulais jong siam sulong kabang itip ka hima sulong tina kalian ching ai kulay ya session kada ka ski ka job ka bakaman ya ka sa kasi kalpa ka na kung takari mo ka chak gudi jadi kulay siya Kencing reus pa kari kasyong ha kencing kekia jong kitu kibayang na kabanda ka hok kini kidai kibatay ya kata ka nongrim jong kari kasi bat kumta ha kadur ka jingisha haringkat ka jingnya senran lang jong upai ba bat ka jing ngongu ko bokraw kisiem ki bokraw ki batri kinong yalam jong ka HYC kilap les ndon ya umat pan pensanam umat ubayang satar kum kadak jong ka jing im ka balan yalade Kajing im unong yalam ubalan na de kathang ya kasyarak kapan syay hangi nganyay kan mau ya kunuk sabab ha kajumpi kat badang te kaman sim hadu da sep kasngi